Domi Dagbamb yɛli ni ti ku tooi diri yuɣim pini yiŋa ka bia na yɛn nyɛri kpakpali yiŋa. Bɔyi tahili ka ŋahi ŋa ka Dagora daa yina ti bɔr o ka a wuhi ba bahi na domi o ŋahibu nyɛma zuɣu ka bɛ kana ti puhi ma ka n ŋmaai saraachi ŋɔ. Ka wula ka a saraachi maa ti yɛn yo ka a taɣi ba zali a yiŋa ka bɛ yo a saraachi maa ka bɛ paai na ti ti yo liɣiri maa ti ma? O karim laɣiri maa di yi ti kuli nyɛ shɛm, di ka million pihinu ŋuna, it's more than 50 million. Bɔrimi ni n yɛla ka a baŋ, eh, liɣiri maa, liɣiri maa, n kɔya n dolimi boot to boot n deei li, boot to boot ka ti yɛn kpe tab ni, niri mini o ti zo paɣa, a yi dihi ma ka n dihi a, ka a daai ma ka n daag a, lala ka yɛn niŋ ti liɣiri maa. N nya ka boot to boot maa yaa ka n ku nya nasara, Naawuni zuɣu ka n zaŋ shiri ku kpe di puuni. Ni deei kpamli maa taai. Ee, ni deei kpamli maa taai, domi di di pala nyin zuɣu ka di kpalim lala biɛli zuɣu. Naawuni zuɣu n-naan gbe kum. A dihi tabili yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli maa, a ma noli ni ka di yina. Ai, n yaba m ma noli ni. Yɛlli ŋɔ maa mini paai so ka ti nya di bahigu nyɛ aliheri. Nyama yɛtɔɣ shɛli din paagi ŋɔ maa, di tatabo mini paai so. Paɣ so n-daa beni n-dɔɣi bihi bihi ata. Bidibisi ayi, bipuɣimbila zaɣ yini. Bɛ daa zaŋla check na, maa mi check ŋuna takara n-nyɛ li, din nyɛ saha gba di bee m-bua. N kuli nyɛ laɣiri ti ni ʒi ʒɛman shɛli ŋɔ. A chaŋ ti doli m be wumpiyi ba ko yɛn ti a, ba ko yɛn ti a, a mini o yi kuli kpuɣi taba yi hali yi nyɛvili tariga. O ni ʒiya ŋɔ limɔŋ be shɛm, faralana mali nyɛvili pam. Amaa m bi bɔrila a ti suŋ o ni bi bɔr o biɛɣuni mi o bɔr o dali ka force. Nyin ta ka a nyam na ama ka a mali buri yiŋa bee o Naawuni yɔɣu ka a nyam viɛli na lima ti pahi a ka a nini ni saba. Nonsense. Na so ŋun daa jaaji i daŋ maa case maa, lala naa maa a yi duri viɛnyɛla ŋɔ bɛ buɣim ni. Bɛ bi jaaji case la. Di daa tumiya a bɛ maa ka bɛ ku o. To tili ŋɔ yaa, dim piɛli ŋɔ maa. Di yi ti muhi ʒim, a ʒim mi m-bala. Fiɛri ku dola din daa ku doli shɛm Simigi yɛn ni chana din daa doli channel shɛli channel shɛli kpe o ma yili maa chɛɣiri lahi doli lala channel maa. Ayaya, di ku chɛ kpe ni kpe ni ti bahi yoli. Ni jiŋli maa makabili ni bala ka maa jiŋli maa kɔŋko gbaari na kuli jɛli n-chaŋ nimaani o ko n-diɛmdi mara ban diɛmdi mara. Lala maa zaŋ a daŋ fara na nti loogi m bia maa ka m bi lahi mi o yɛla soli maa. Naawuni zuɣu so ma di kpi o nyina yɛli ma ni Naawuni zuɣu wula? Man gba ku malila man gba ku malila m ma yoli ka o be yiŋa. A o.